Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan alito, manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Manipod nag-abroad ti asawa, saan na atinungpal ti Karina. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo anilito, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Bakit? Kaano ka kading agpawit? Awan gamin may gatang ko ni ti balonan ni Dayan iti pagadalan. Amumetan ti ubing ita. Di da kahit agbalon ni ti tuyo. Sana kaskada tayo idi. Idi da tayo pa iti agad-adal. Saan aga po tadak dito'y abroad? Kat siyak da gastos. Ang trabaho ka man tapno adda maitid mo iti anak ta. Tay siyak ti agurnong iti kwarta tayo. Agrigrigatak dito'y ngagtrab-trabaho sa anak nga agnamnam ay. Ngam nagkari ka, ano maka-abroad ka. Agpawit ka. Iti kasta, mapadasan mo ti anak mo ti agnamay. Ka, day ta tinamnamaam? Napanunot ko asaan anarigat ti umadayo. Iso akayat ko ti makaurnong adagos. Iso asa anak nga agpawit iti kwarta. Sikat ti makaam mo nga agdiskitar iti pagbiagyo nga agama. Agyaman kakit di Taawanak di ta apakpakan yung. Alangarod bakit? No, day tati ko nam. Sige Agurnong ka nga ron, ta siyak pala ang timakaam mo dito. Alangarudan, tani, mataktakak iti trabaho. Imawag kagayam tapno agpapawit ka iti kwarta. Siyempre, kaya't kamot na kumustaan, bakit? Mala, ibabakon ti cellphone, tagtrabaho akon. Alangarod bakit? Agan-anad ka akanayon dita. Anda ka matgayam nga agugugot itinatan dito'y talon mo lito. Wala nang. Anusak ti agugot, tawan mo't masida. Ang duamulan mo ta ni Ana iti abraw. Apay, saan kami may anak paweg? Saan ka nung agpawit na nang? Agurnong ka no, takayat na ti makaurnong adagos. Tanarigat ka no ti umadayo. Anya, di na mo't ipawit amin aswil doon Oray basit laang mo't ti may pawit na. Kumaan na nang. Nga mabayin ako ni ti asawa. Sa bayaklat na. Makaamuak ka nung agdiskitar para kada kami kantayan. Ay, nalabos mo't day ta asawa mo. Anya nga rod, tigungguna na nag-abroad ngay, no imutan na kayo man. Bayan tayo latan na nang. Ikarigatan latan at agdiskitar. Si Mangpat kagaya man anak ko. Kumusta iti pagkadalan? Okay, matatang. Aywan kayam. Nagpawit ka din ni Nanang. Nakagatang kayo ni Tibalunag. Siguro, naimas ti si datay tatatang. Nakasaok ni nanang mo, anak. Saan ka nung agpawit iti kwarta? Siya ka no ti makaamong agtrabaho para kanata. Anya? Taapay ka no, tatang? Kaya't ni nanang mo ti daras sa makaurnong. Di, kaslaawan matlang ti pagbaliwan ti panagbiag ta, tatang? Saan ka matanagan, anak? Saan ka matabaybayan? Awan nga rod balunag inton bigat? At itlog ang ginatang ko. Isumat ti kabalak agatangan, anak ko. Anyamatan. Itlog la ka na yun. Mababainak nga agbalbalon iti itlog ka na yun, tatang. E dinto adagiti ka klasik. Awan agbalbalon iti itlog. Yala. No kasta. Ano sam nga rod ti agawid iti balay iti aldaw. Ta dito'y kaamangan tapno awan makakita nga itlog ti sidam, anak. Anyapay ngay, tatang. Uray na pudpudot. Anusak ati magmag na nga agawin. Apay nga gawawid pay laang ni Dayan iti aldaw. Kat nakapudpudot, manong. Apay asaan mo pay lang apagbalunan. Tapno saanin ang masapol nga agawid. Di namat ngamin kaya tagbalon nating. Kayat na nga ruti magmag na nakapudpudot. Jak tayo ngamin nalako tay uging ko.
Awan ni gatang ko'y tinaimas sa balunan na. Di namat kayat ti agbalon ni Titlog. Anya nga iti serbi ni Ana nga ada iti abroad. Siyang pailangan ka no ti makamo, ti kasapulan ni kanidayan, tagurnong ka no. Ay unay mo ti kinaimot dayta. Sobra mo ti asawam. Apay, saan ama asyan iti anak na? Binaybay aklatan ah. Mabainak mat namang pilit nga agipaw eh. At dan gumatang iti uging ko anak. Anya ti kayat maabalunan, tama panak gumatang. Kayat ko ti hatdog kan longganisa, tata. Alang aron, tayo so ti katangag. Ken gumatangak mat na ni tinaimas asidata. Nasayat mo, tata. Tapnusan akanayon latan anating ti si data. Anusam ko ma, no kanayon anatang ti sidata anak. Amum matirigrigat ko. Wen tatang, numaminsan, babalawag ni nanang. Apay adi na tamay turad na pauitan, tatang. Ala, saan ta na pagtungtungan na ita anak ko? Naibagakmatan kan katirason. Kumusta kan bakit? Imbag man ta nakaawag ka. Imawag ang taumadanin ti birthday ni Dayan. Naisaganaam ka di mo lang, ti panagkasangay na. Bakit? Diyak makaurnong. Ta siyakmat amin taggastos. Isa ano mabalin, agpawit kay ti pare ti mausarin to nagkasangay ni Dayan. Pansit lang ti kabalak agatangan. Nuan niya ti adda, iso ti anusan ni Dayan. Sa anak nga agpawit iti gastusin nyo laang apanghanda. Ado ti mas importante apakausaran ti kwarta. Pure italang mat nga kasangay ti anak ta. Saan ka kadi ang makauawan? Kinunak lang arudan anarigat ti sasaadat nitoy. Iso ajak ipalubos amasayang ti kwarta apagbanbano ka. Sige nga ron, saan ka apilitan nga agipawit? Umadanin ti panagkasangay ko, tatang. Ibagayo ka ni nanang, tamangan no kayat na ti agpaw ita kasangay ko. Nagsarita kami kaninanang mo. Talaga nga impatangkan ti inam ti saan na pa nagpawit. Anya? Dahil ti agpaiso anak. So nga ano sa mo niya ti kabalak. Anyamat tan ni nanang. Kaslamat tan kwarta laang tinapatagkan ko, ana. Saan mo kumaguraan ti inam, anak ko? Ibagak ti agpaiso kada kayo, tatang. Kagurak ti aramiden ni nanang. Nanang, lumabalin. Ubayo man ilutpan ni Dayan iti uray pansit lang. Tapno uray kaskasano. Maragsakan mo't na iti kasangay na. Apay, awan kwarta. Awan nga ron nanang. Siyak mo't amin ti aggasgastos iti kasapulan mi. Tasaan mo't nga agpawpaw iti asawak. Ay unay matan ni Ana. Pinagbaliw ti kwartana. Kaslasaan na kayo matan nga ipagpatag ka ni Dayan. Diyay laagong urnungan ti aramidan na. Bayan tayo latan nanang no dahi ti kayat ng aramidan. Lilian, umay kayo itong Sabado iti balay. Paglutwak ni nanang iti pansit, kasangay ni Dayan. Pansit laang ti isagana yo? Anusan ay sulang mat ti kabalak. Ammo ni Ana pansit laang ti handa ti anak na? Ammo na kinunanangarot nga anusan ni Dayan no niya ti adda. Kita taamang bumak ng adagos ti asawam. Gapo iti kinaimot na. Mangrugi nga rodan nga agsakit tinakam ni Dayan kenkwana. Di na mapabasol ni Dayan no agsakit tinakam na kenkwana. Isang umay kayo inton Sabado Tapno saan mo't unay nga agladingit ti anak ko. Nala, namnamaam nga umayag. Oray regalok kenkwanan ti cake. Agpaiso? Wan, takaasi mo di ka anakak. Ada iti abro ti inana. Ngampansit laang piman ti handa na. Bilibak at talaga kang kalito. Apay man. Aday di abroad ti asawam. Ngam permi pay laang agagat mo. Una ta narigat no agsadot-sadutak. Agbisin kami akan itayan. Apay, saan nga agpawpawit ni bakit mo? Dahil tatipod no. Ha? Apay, ada lalaki na iti abroad?
Panagkunak ket awan mat. Kaya't na lang kano ti makaurno nga dagos. Tanarigat kag trabaho iti abroad. Kaya't mo asawan? Pulos, asan ang nagpawpawit ni bakit mo manipod na gabrod? Wan, dahi tatipod no. Ay, una yan na panang parigat kan ka ni bakit mo? Lito? Dandani ka nag-graduate ti high school, anak. Wan tatang, kat para kada kayo ti baligig. Gaputa na kayo tinang paadal kanyak. Amang ano agawid ni nanang mo inton graduation mo? Awan bibiyang ko tatang, uray man saan nga gaw awit. Ne, apay mo ta nakastati sa iti inam. Kwarta tinapatagkan kwa na tatang. Awan patagtakan kwa na. Sana putno na ita, anak. Saan yun nga isakit ni nanang tatang? Maawatak mo't nga minti inam. Basol ko, no apayan narigat ti biyag tayo. Siyak ti padre di pamilya. Kat siyak ko matirumbay nga agrimedyo iti agpay kada tayo. Ngam no napatagtakan ni nanang. Tulungan na takuma. Ngam saan matatang? Bagbagi na laang tinapatagkan kwa na. Anak ko, Ibagbaga akong tipod no tatang. Nasakit tinakam ko kaninanang. nasayaat mo't na naabutam ti graduation ni Dayan. Iso nga rod nga insapak tinagangwin. Takayat ko nga imatangan ti panaggraduar ni Dayan. No kayat mo, si kanto ti mangi marcha iti anak ta. Siyak ka talaga. Tasyak ka nga rod ti inana. May tatang ti kayat ko amang imarcha kanyak. Gaputa iso tinang paadal kanyak. Anak, saan ka kadi ang maragsakan tanagawid ni nanang mo? Apaya nagawid kayo pailaang nanang. Sayang ti birok yo. Agsublay kayo ni abroad. Sana bale, takabaulan mo't ni tatang nga ipaidag iti ka sa pulak. Anak, apay mo't na nakasta ti bagbagam kanya. Agur-urno nga. Takayat ko ang makabalay tayo iti dakkan. Saan kat akas dito'y balay tayo abarong-barong. Oray pa'y nanang. Naiturad na kami ka ni tatang apapasan. Naarigla agsida kami iti asin. Awan patagmikan ka. Saan kayo lang kumananagaw awid? Anak, husto daytan. Didak pagsardangan tatang. Gaputa agpaiso ti bagbagak. Jaglaing pagaro. At tumukno sa dilangit tigura kanyak ti anak ta. Diyak namin kayat nga ibagakin ka. Tadyak kayat nga isupaya pampanunutan. Nagbidot lakay. Anya ti kayat mo asawan. Husto ti anak mo. Gapo iti ayat ko ang makaurnong adagos. Saan kayo a pinanunot? Saan ko a pinanunot ti marit na ti anak ko? Siyak ti aking basol. Gaputa saan kayo ang maipayan ni tinanam ayabiyag. Lapasag lang ti graduation ti anak ta. Agsubli ak iti abroad. At siyak ti mang paadal iti kolehiyo iti anak ta. Sigurado kay ti dayta. Wala kay. Kayat ko ti bumawi iti anak ta. No kasta, nagsubligaya man iti abroad ni nanang asana nagpakada. Nasakit ka di tinakam na, asaan nga iso tinang imarcha kanya. Nagpakada kanyak anak. Amo na ang nagbasol ken ka. Kanagkitkid daw iti pamakawan. Nagsubli iti abroad, takayat na nga iso timang paadal ken ka iti kolehiyo. Apay nga rod asana personal adim mawat kanyak iti pamakawan tatang. Kan apay asana nagpakada kanyak. Gaputa saan ka no pa yan nakasagana sumango ken ka. Ti kayat na, ket makabawi ken ka. Iso ka no timang paadal ken ka iti kolehiyo. Agpaiso ka di dayta tatang.
Ang mga nuinton at laman na ni Jabrut, kat agbaliw man ang tipanunot na. Panagkunak kat saanan anak ko. Nakaamirisan ni nanang mo. Pinaypaison ti asawa tinagpawit Mr. Lonely. Kat ita, ison timang papaadal iti anak mi. Iti pagayam mo, Lito. Agyabanak pagayam Lito iti dahi iti apakasaritaam. Kat timakunak, nasaya at mat nakaamiris ti asawam. Tauray asino mat nga anak. No saan asuportaran tinaganak na. Talaga nga umadayo tirik na ti ubing. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ti biyag ni Lito. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Insurat ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Putley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itinkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Felisa. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Siya ni Felisa. May sa a retired teacher nga ita ket agnanaed ditoy Amerika. Manipod na discovery dito a programa, nagbalinmatan apaset ti biyag ko. Basta dagundaway ko, agdengegak matan iti dito a programa, babaan iti YouTube, iti channel ti stasyon DZWT. Agingga an aluko yakmat amang ibinglay iti pakasaritaan ti biyag ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Felisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaragrag sakak, Felisa. Gamin, sika talaga tinagbali na kagasat ko. Siyempre, oray siyak naragsakak. Gaputa si katilalaki nga impait ti Diyos para kanya. Katsapay la kuman, tadinto agbaliw ti panagayat, kan panangipatag mo kanya. Siyempre mata. O, sika kiti ang mga nagbaaw to ti panagayat mo kanyak. Ikarik, George. Saan to nga agbaliw ti panagayat ko kanka? Ikarik man. Si kanto lang ti babae nga ayatag. Isa dita sayangan na ti agundaway. Ay ayatin ka unay, Felisa. Ay ayatan ka matunay, George. Ay na, Felisa, nagdakalan ti tiyan mo. Talaga adandani ka na gana. Wan nga rod, Lisel. Talaga akabulan akon. Iso nga aglivak ton inton sumaruno alawas. Rumbang laang Tapno makay na nakanaingbag. Sakbay ti panaganak mo. Wan, tapno maisaganak amin dagiti aramatan minto iti ospital. Wen Tane, agpada kayo mata teacher kanila kay mo. Kat ado ti pakakumikuman tayo ita. Nangro na ita abulan. Tadandani ti graduation dagiti grade 6 pupils tayo. Pudnot ako nam, Lisel. Iso nga ipapaaramid ko pa yung dagiti daduma at trabaho kinilakay ko. Ay, swerte ka ka ni George. Tagwapo lang arudan. Lasing patpay. Pudnot ako nam. Iso nga awan makunakkan ko na. Naragsakak iti danana. Nanang, si kanti makaamo dito'y balay ha? Ngam di ka unay agbanog kadagiti obraom dito'y balay. Wah na nakaw. Lakit din.
Inkayong tadi kay kat maladaw. Wen ka di nanang. Kundi yung gayam liplipatan ti maintenance yun, ha? Wan anak, nagtumarak pa ikit din Nanang, hintayo na. Wen, umaya ko, anak ko. Hala, inkayon, tanay matagtakan amang ururay kan ka dagiti anak mo. George lakay. Madlaw ko kat masansan matan tinaladaw a panagawid mo iti rabi. Nga uray awan mat importante nga aramidam iti eskwelaan. Pasensyakan ba ka? Ada ngamin organisasyon anak yung miyembro ak. Kasta ka di? Madlaw ko ngamin asaan kan akas idi. Si katidakkel matla ang akatulungak ang mga iwan kadagiti uping. Iso ang maikawa ak amarabrabyan kamatan. Di ka madalagal. Taawan maninga aramidak na marabyanak man. Sarap bale. Tadamat ni nanang akad kadwayo kadagiti uping. Wan, ngam sa balilat ano adda ka. Kan maysa, nakapsot matin ni nanang. Dinan ka ba ilan nga aramidan dagiti ububraan na idi. Ambok na ita. Ngayon babaeng tinakikapangak a grupo. Isudan to ti makatulong kada tayo aman norsuro. Tapno mapansin na tayo ti gobyerno. Kat makita da ko mati sakripisyo tayo. Kat agin Kristi sweldo tayo. Tatang, tumawatak ko maitipwar tayo. Tadabayadak iji eskwilaan ita. Mano? 1,000, tatang. Anya? Nagdakkel matem day ta daw dawatam? Kasapulan ngamin, tatang. Ken, Awan maitid ko akas taagatan. ha? Tatang, Apay, anya ti mapaspasamak dito eh. Day ta anak mo. Dumaw dawat iti kwarta. Ngam awan maitid ko. Takasanumat ngamin. Adu ti paggastusan tayo. Kat nagpasit ba't nga ron ti sweldo tayo aman norsuro. Kat, kinasaom ko maitinasaya at awagas to'y anak taala kay. Saan akas ta nga agungot ka adagos? Makamukay manlagan nga gina. Ay na anak ko, paspasen siya amon ni tatang mo. o nanang, Di ka agdanag. Agdis kitarak iti kasapulam akwarta, anak ko. agyamanak, nanang. Anya? Nagbaliw nila kay mo, kunam? Wan lisan, managpupudot mo tan. Kun ulit-ulitin na nga ibaga kanyak. Nga awan man lakanot pakasiknaran ti gobyerno kadagiti kaskada tayo. Kun kadagiti mangmanggad nga adda iti nababa a pwesto. Panagkunak, naala datirik na nila kay mo. No asino man dagita anak unam a grupo, anak miyembroan na. Ay, kastamot nga ro ti panagkunak. Adda pa'y dagiti gundaway ang makipasat kadagiti rali. Kat may sa ti asawak amang ipukpukaw iti ikukontrada iti gobyerno. Una yan. Ngambaybay ak no daduma kadagiti nga aramiden na. Tadamot puntuda. Ngam madanaganak. Ta mga nudakas ti pagbanagan ti asawak. Kat anya pa'y ti mapasamak kan kuana. Kasano kami laangan kadagiti anak mi. Ay, talagang agproblema ka no kasta. Ang, ala, bagbaga am lata. Tabarang makapanunot matlaang. Kat jarumbang ti aramiden na. Felisa, nakapagdesisyon ako. Sumurtak ka na iti ka grupo mi gibantay. Anya? Ngam George, anya ka din day ta anapanunot mo. Kaputa mamati ak ababaan ti revolusyon. Sumayat ti kasasar dagiti umili ni ti pagilian tayo. Anya? Kasano kamin kadagiti anak mo? Balasitangan kan bariton dagiti anak mo. Kasano laangan ti panagadalda no panawan na kami. Sana balay. Takalpasan ti 5 atawan kat sublian kayo. Tama siguradok akalpasan ti 5 atawan.
magupod ti kurap a gobyerno kat ti komunista a grupon ton ti agturay. Kat amin tayo, agpaparan ton. Awan ti baknang, awan na kurapay. George, agpanunot ka kumamot anaimbang. Agpakpakaasi adi na kang panawan. Tapno adda katulong kadagiti anak ta. Tauray basit ti sweldo ta kas manursuro. Umanay mat nga aramatan tayo iti inaldaw-aldaw. Tayan anay kumat nga iba't budget. Latinggit at Felisa. Ngam talaga nakapagdesisyon ako. Sumurta ka na kwa na. Di ka madanagan. Tano at damadis kitarak, wano day ti grupo. Ipawit konto ka na kayo. Katkas na ko na kon. Sublian kayo to. Lukasta. Talaga pinanawan na kayon ti asawa. Wan Lisel, nagpakpakaasya. Ngam talaga di nakimpangag. Kunaknog na nayon anaragsakak itidanan. Ngam saan matgayam, tanda pagbaliwan ti amin. Una yan jay asawam. Di naman lain usar ti panunot na. Namati matlatan kadagi jay a grupo. Wan nga rod, iso nga awanan tinaramita. Ala, friend, kabailam day ta. Sana balik? Tagadak matan dagiti anak mo. 12 matan ti tawan jay inaudin. Iso adi ka unay marigatan. Wan friend, ikarigatak nga aklunan akastoy tinagpanagan ti pamilya. Katno kasampulan nga umasidaga kadagiti kabagyak nga damapalinda. Aramitak, basta para iti pagsayatan dagiti anak ko. Wan, friend, malasatan day ta adimtang apanubok iti biyag mo. Di nakabaybay ti Diyos. Anak, nailiw-liwag mo mo't siguro ti kaawan ti asawam iti sidong yung nga giina. Wana nang, mayat itan tirik na. Uray dagiti upin, kasla nakapag-move on damatan. Idid mo, narigat nga klunan. Ngam na ikarigatak mat tinaka-move on para kadagiti anak ko. Nasaya at magnukas ta. Iso nga oray adda nasagap ko at amag may papankin ni George. Jakon inkan ka no. Anya ti damag maipapadkan ko na. Adda ka nun sa bali akadenden na ababae. Akadwada iti nakikapangan na agrupo. Anya. Pananang. Party wife kano ti awag day ti day chay. Didak kano ngamin kagrupo. Kan imbilang dak kano akalaban dagiti kagrupo ni George. Kaputadyak kano suportaran ida. Oo, ngayon dagita at tao. Ngam sana bali nanang. Naisakad ko mat dagiti anak ko. Babaan ni iti tulong yo. Kan iti tulong dagiti daduma akakabagyan tayo. Iso adandani matan agradwar iti kolehiyo. Jay buridak ko. Nanang, yawat mo dagiti daduma pinaling kita. Ken grocery items ta siya kung timang bitbit. Ala, anak ko. Ha? Nanang, adamat nakatuwaw iti asidad ti ridaw ti balay tayo. Huwag nga agpaiso. Mala, asid ganta. George, si kakadiday ta. Well, siya, Felisa. Tatang, si kakadingag paiso? Well, anak ko. Apayakas tamat ng titsurang. Nanang, umuna tayo nagkudag ito'y imata. Sige anak ko. Sige. Umunag tamatan, taijay tangag sarita.
Gapoy ti panakaatake iti puso. Kan paralisado matan ti kagudwa ti bagay. Dinaksid akon. Nakikapngak ang grupo. Gapot na awanan pa kairanudan dakan ka. Iso ngayong basura dakan. Amom ka di nga iti kinabayag ti tiyempo adida ka nakadan na. Kan nakikita. Nairuwam kamin iti kaawan mo iti biyag mi. Pag-awalan nak, Felisa. Dakil tinagurang ka na kayo ang pamilya. Itala ang mapanunot mo dahit na. Tamasakit kan. Kan imbasura da kan dagiti nakikapangam agrupo. Apay adina kan asikaswan tinagbalin a party wife mo. Rumbang kumaadagiti nakikapangam ti tumulong kan ka. Ulit at tagkid daw iti pamakawan niyo kanang iti anak ta. Nagsubliak. Tabarang mapakawandak. Kan aklunan dak wala iti biyag niyo. Numabalin. Dida kan aklunan pa'y. Ngam gapo ta maasyanak kan ka itikas na alangam. Sige. Mabalin mo latta ti agyan dito'y balay. Tasisyak mat dito yan. Taadan bukod a balay dagiti anak ta. Basta kami. Umay dakla sarsarungkaran. Wano siyak ti mapan iti ayanda. Diya mo no kayat da kapay apag naudan dito'y dagiti anak mo. Gaputa di na kaman la sinarungkaran idi napigsa kapay. Imbagam idi apawitan na kami. Ngam awan apulos na oray mi. Di mon amo tinapaspasama. Dakal di pa nagbabawi. Marigatan na din ang makaakal ni ti grupo. Naingat ti pa nakabantay mi. Isa na amiris ko abindot ti panang panaw ko ka na kayo. Napakawanda ka, idi pa'y laang tatang. Ngam ladingitan mi, tanayada yun tirig namikan ka. Maawatan kayo, anak ko. Kat pagyamanak na inawat takpay nito balay. Kat iso adi yumat makita ni Manong Makpol, taaddan iji Amerika. Ijay dan nga agigyan iti pamilyana. Nadamag yumat siguro ti kadadan ijay. Oo, talaga nga ando tinagkurangak ka na kayo. Agbabawi ka man ita. Ngam sayang. Di mo na imatangan ti panagdakkal dagiti anak mo. Kastamatan dagiti napasaranda nga struggles. Challenges iti biyagda. Kang runaan iti amin. Ti panagbalik kita. Puno na ita. No sana kumaanak bali na maagidi. Anyan. Tadyak dim nga gidikan ka, Felisa. Nasaya at matkit di tadakan. Tapno adda agyan dito'y balay. Anya ti kayat mo asawan. Dandanin ti ipapan ko iti Amerika. Taalang anak ni Makpol ijay. Ha? Wan tatang, katda kami ka ni Kenter. Umay da kan tula ang sarsarungkaran. Taadamutan bukod mi a pamilya. Kasta ka ni anak ko. No kasta. Agbay may sak tulang di ti balay. Sana bale, ibilin da kanto kadagiti kakabsat mo. Tao may da kanto asikaswan. Awan mabalin ko no kasta ti desisyon niyo. Kat sapay lang kuman. Tadumteng to ti tiyempo anan-anay ti panangpakawan. Kan panangaklon nyo kanyak. Kanagbasulak kat ngarod ka na kayo. Dumtang tulat ta siguro day ta apanawan, George. Taamin asukat. Aglunit iti umno a tiyempo. Wanno panawan. Jakon sinublian ti asawak Mr. Lonely. Gaputanupay napakawan kon ti panagayat ko idikan kuana ket binura. Ti amin a panagrigrigat ko anang isaksakad kadagiti anak ko.
Sapay la ko ma, tagbalin nga adal daytoy apakasaritaak. Ikantay ko ma iti importansya dagiti napudno amang ayat ken mangipateg kada tayo. Di tayo ko mapaalilaw kadagiti manglimlimo at tao. To'y pagayam mo, Felisa. Pagayam a Felisa pudno tinakunam. Rumba nga ipateg ken ipangag tayo dagiti napudno a kapamilya tayo. Ta iti idadateng ti panagrigat, isuda metlaeng ti kangrunaan a makatulong kada tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinaga na Felisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Teresa Calay. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Vina, Manipod la Trinidad Benguet. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita kiti biyag, tabarang makaibati ti adal, kadagiti dumdumne. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Vina, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nabartag ka manan, Lito Lakay. Kasta ka dilatan ti aramid mo. Minalam ang mabartag ka. Kat, aya ko man ti parikot mo, no kanayo na mabarte ka. Alagi di, mangisaga na kayo ti anak, tanay mabisina. Darasam. Unay kalakit din ay Lakay. Mala, umay ka nga ruda ni kusina, ta isaganak ti kanam. Kasta man ti ko na. Agtungpal ka adagos no tay bagat. Kundi ka sumanaw no kasta na barte ka. Takagurgurak ti kasta. Namaram, ha? Alawanan. Agsarita tantulaangan, inton saan ka nabartag. Ala, inta kita ni kusina, tapno makapangan kan. Di ka naglaaw-laaw, tapno saan ang mabwak dagiti ka aruba. Anyamot na ti pasidam kanyak si Kabina. Ugot man ti sayuray. Talagang awan amo ma. Pasensya kan Lakay. Awan nga minigatang ko iti karne. Iso nga ano sa munti ugot ti sayo ti asidaan. Makauma ti kasto abiyag. Awan pa na imas sa masida. Tsakla ko man nagaw-awit iti balay. Awan pa'y galas. Anya? Amok nanang, uray di yung ibaga. Pinagsasawan na kayo manan ni tatang iderabii. Lili anak ko. Nangag mo kayam dagiti imbagbagan ni tatang mo iderabii. Wen nanang, nagmadya talaga ti ugali ni tatang. Magkumamat, no itad na kada kayo ti matmatgadan na. Hanggang saan mat, gapo taarak ti pangigat-gatangan na. Apay nanang, an-anusan nyo kadilatan ti kasjay nga ugali ni tatang. Makaano sakpay anak ko. Aginggat ka ba alak? Ano sak? Kaputan na patag kanyak ni tatang mo. Malakit din. Ingka ni Jay pagadalan. Amangan numala daw ka pa'y. Sige nga rod, nanang. Panawan kayo pa'y dito balay. At to'y ti kape, nanang. Agkape kayo pa'y. Taisumat lang amin ti adda dito'y balay. Amabalin ko nga ipasango kada kayo. Agyaman Vina anak. Kat, kumusta kayo mutan ditoy? Nasayaat kami mutlat na nanang. Kasi itisigod.
Nauyong latat ti asawak kanyak. Anya, saan pa'y lagayam ang nagbaliw ti asawam? Apay, agan-anos kalata ka deng. Ay, awan itan ti Martir. Maawatak ti kayat yung nga ibaga nanang. Ngam, napatag-unay kanyak ti asawak. Kat mang namnama akpay laang iti panagbaliw na. Ngam ano nagundaw ay timpay mo kankwana. Ay ngam kanayon na mo't asayangan. Saan latamot ngagbalbaliw? Baybay andak kumapay laang nanang. Di kay agdanag. Amukon ti aramidag. No talaga asaanan nga agbaliw ti asawak. Ya, sika nga ron ti makaambaw. Basta di mo itulog, akabilin na kalatan di asawam. Ilaban mo mo't ti karbangam. Wan nanang. Didak pa kadanagan. Kabaelak ti bagi. Sa dino man ti papanam, lito lakay. On bibiyang mo. Anya? Ala, di kan pakibiyangan no dayta ti kayat mo. Ngamsakbay arumwar ka. Kayat ka pa'y kumakasarita. Napatag ti kayat ko pagsaritaan ta. Anya, tanya ko mamati bagam karnyak. Walan, ibagamon, tanapatag ti papana kita. Kayat ka akasarita. May papan iti nalabas apanagin inom mo iti arak. Pangaasim tagbaliw ka kuman. Amangan no anya pa'y ti mapagteng mo no agtultuloy ti kasta nga aramid mo. Anya? Oy, siyabi na ha. Di lak man isuroy ti aramidag. Saan ka dumawdawat ken ka iti igat-gatang ko iti ilom ko. So di nakarod bibiyangan. Naawatam, ha? Anya? Umay kan Marivina, agmerienda tapay. Madamdaman ton, Maririna. Ado pa'y nga minto'y lalabaak. Umay kakit din, nagluto ak iti naimas apagsangwanta. Aginala kamot ang mga numaurnungan ka iti banog no kastater aramidam. Kasapulan ngamin, Mare. Maawatan ka, Mare. Ngam saan arumbang asubra ti panagtrabahom. Gaputa ang mga nog sakit ka. Malakit din, umay kan. Di ka panawan dito'y paglablabaan, no di ka pala tumakder dita. Alaman laangan. Sige nga, Rod. Agmerienda tapay, sakbay nga ituloy ko ti aglaba. Agyamanak ka, Maririna. Talaga nasaya at kaagayam. Naimbag man ta nakapasyar kayo, tatang. Kumusta kayo matan? Mabit lang tamang timplak iti kapeo. Ay, nasaya at kapilat tamat kanina nang yaw iti balay. Ay, yun gayam. Inyag ko dagito'y natnatang. Tapno, nadamat si daan nyo Agyaman aklaunay tatang. Ay, siyak ti mababain. Gapoy ti aramidan ti anak ko ka. Ay, pasensya amlat ako man di asawa, anak ko. Anusam, tabarang agbaliw tumitlaeng. Di kay madanagan, tatang. Maanusak pa'y ti amin. Kaputa ay ayat ti anak kyo. Agyaman ak nga runo kasta anak ko. Ay, di ka madanagan. Tulungan da ka amang idawdawat iti panagbalbaliw ti asawam. Katsaan kaming agsarday amang palpalagip kanilitaw. Agyaman ak unay no kasta, tatang. Anda kayo pa'y matlagayam dito'y salas, nanang. Apay, ururayan nyo kadimanan ni tatang asumangpet? Wahan anak ko. Masapul nga urayag. Tapno adda-adagos mangilukat itiridaw no sumangpet. Aglaaw-laaw tumanan. Nakababain ka dagiti karo ba? Sapay rabiin. Sigurado nga minaparbangon tumanan no agawid ni tatang mo. Nanang, nakakaasi kayo mat. Mapuyat kayo lang arudan. Makilabada kayo pa inton bigat. Tapno adagastusan tayo. Di naklatan panunutan anak ko. Kabailak da ito eh. Umuna kalatan ang mapan maturo. Adapay klase yu inton bigat. Masyanak lang aming kan ka, nanang. Kaanong nga taayang agbalbaliw ni tatang?
Tapno sumardang matan ti panagregregat yung akasta. Jak mauma amang idawdawat iti dayta anak ko. Kat jak maawanan iti namnama. Ay ayatak unay ni tatang mo. Kat tarigagay ko launay ti panagbaliw na. Alaan, nanang. Tulungan kayo amang ikarkararag iti dayta. Sige nga rod, nanang. Tinakon maturog ijay silid. Iturog yu pa'y lang nga rod dito salas. Kabayatan ti panangururay yu kanay tatang. Ay, lito lakay. Kunaktupay kat anabardag ka manen nga agawid. Sabay aglaw-law ka. Nakababain ka na iti karuba. Sigurado amat maturog dan. Gaputa alas 12 iti parbangon. Ay, awan bibiyang ko kanakwana! Ay! Rumbal kayo, taglalaban tayo! Ay, pangasim ko malakay. Sumrektan di tabalay. Ay! Amangan no addamang tutupken ka kadagiti karuba. Umaykan. Sumrektan di tabalay. Apay alimlim tagdagita matam anak kaw. Nagsangsangit ka kadimanan. Awan da ito'y nanang. Didak pa kadanagan. Kabaulak da ito'y. Vina, agmay-may sa ka nga anak mi ken ni tatang mau. Impatagda ka iti kastaunay. Sa ita, paspasakitan na kalaang ti awanan bain nga asawam. Ay, panawam laang tapno agnakam. Isurot mo ti apo ka. Saan nanang? Diyak kabangalan nga ramidan ti bagbagayo. Ay ayat akunay ni Lito. Katmang namnama aklat ang agbalbaliw tungat laang. Inton ka ano ngay ngagbalbaliw? Agbaliw to ka din, inton makaala itinadagsan na sakit na. Di ko masawan ti kasta nanang. Diyak kayat nga agsakit ti asawa. Ay, awan papanan na. No di kasta. Adto yun ti kapeyo, tatang. Lito lakay. Idisuklatan dito'y lamisaan. Sige, panawan kayo pa dito'y. Tapno makapagsarita kayo. Ita tanakapanawon ti asawam. Kaya't ka kasarita anak kaw. Napatag ti kayat ko nga ibagakan ka. Kanya amin ayat ibagayo tatang. Kala, ibagayo na ta. Dumdum nga gak. Kaya't kumanan nga ipalagipkan ka. Nga balbaliw ka kuman. Di mo urayan ang mapirti ti salungat mo. Gapaw ka dagiti bisyong. Maasyan ka kumamat akad dagiti aginam. Nang runa ti asawam. Isaw ti ad-adamang isaksakad iti panagbiagyaw. Kang runaan dagiti masapsapol ni Lileng anak yaw. Pagliw-liw aklang mat ti arak. Apay, iparit yo ka day, tatang? Ayan niya pagliw-liw ama ko nam. Kat no isumaten ti ad-ada pangipipanam iti birok mo. Di mo pa yan mayawatan ti asawam. Ay na tatang, ad-ado ti kwarta ni Vina ngamsyak. Sa may sapay, sa anak tong agsakit, nga puta na salun atak a tao. Nawatan niya. So, sumardang kayo man, mang sir-sermon kanya. Maring-ring akon karagiti kakasta nga ibagbagayo. Agsisindoblat kay lakit, di matan nga umay dito balay. Ala, makamu ka nga raw anak ko. Talaga natangkan ti ulong. Di na kami tungarod pababasulan no agrigat kanto. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Alawanin, tatang. Agawin kay kitin. Tadape pag nami kadagiti kagayim ko. Alaom dagito a grocery, Marivina. Talaga aginatang ko dagito a para kada kayo. Agi aman ak unay, Maririna. Talaga nakasaysayat kakada kami. Maasyanak ngamin unay kan kamare. Irresponsable ngamin di asawam. Feeling baro naggargaraw. Kaslawan kayo a pamilyana.
Gaputa tilatan bisyo na ti pangpangrunan na. Wan nga rod, Mari. Nga mangnamnama aklat ta iti panagbaliw na. Tsak tulat ta mauma ang mga asikaso. Kan mangbagbagakin kwa na. Kaputa ay ayat at nilito. Naggasat at talaga ni Parilito. Nakaananos ka nga asawa. Ngam di naman laam mo nga ipatagday ta. Ipariknak kan ipakita klat na ti kinapatag na kanyak, Mari. Barbarang makapagpanunot tumot lang. Kat baliwan na ti kasjay nga ugali na. Sapay lang ko mga rod, takas tamare. Sige nga rod, dagawid akon. Indagas ko lang ang dagito'y para kada kayo kinilili nga anak mo. Lito lakay, kabailam ka diti agtugaw. At tuyon ti kanam, inyag ko dito'y siled. Wan bakit? Kabala. Apay lakay, ada ka di madi amarikrik nam. Ipakamlaan, taitaray da ka manan iji ospital. Awan mo di amarikrik na binabakit. Managip ko lang amin, nagitikinagumsang ko inagan ka. Hindi pa naman nalapit sa kan nasalong tatakpay. Yung pag-arup ko ini, no, sa anak ng sakit, kan kumapsot. Pakawalan na kumabakit. As asikasundak na to. Naure na o yung akin ka ini. Ala, taipan ka iji ospital. Ipakita ka iti doktor. Sige man nga ron, bakit? Ikarik. Nagbaliw ako. Namimpinsa na nagbalbaliw ti asawak. Dakkel apagyamanak iti apo, gaputa na uray kumatlaang ti panagbalbaliw ti asawak. Ita, naragsak kamin nga agdiden na. Kastan, kitagyaman na. Tuy pagayam mo, Vina. Vina pagayam ko na sayat met. Gaputa na uray mumutlaang ti tinartarigagayam. Apa nagbalbaliw ti asawam. Ket kadagitimat kas iti asawam asigo da mamartek. Di tay kumaurayin na makaala tayo pa'y iti sagubanit. Sakbay ngagpanunot tayo ngagbaliw. Ala, agyaman kami. Iti panangibinglay mo. Iti daytoy apakasaritaam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Vina, tila Trinidad Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.